E nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, aloha nui kākou. E hoʻohanohano ʻia ana ʻo Herb Kawainuikāne i aloha nui ʻia no kona paʻu ikaika ma ka hoʻonaʻauao no ka mōʻaukala Hawaiʻi ma o kāna mau kiʻi pena nani lua ʻole. The amount of detail and the amount of research that went into Herb's paintings really are unprecedented in uh, depicting Hawaiian scapes. ʻO kāna mau kiʻi, he kumu waiwai lua ʻole nō ia o ka mōʻaukala Hawaiʻi, a pēia nō hoʻi kāna kiʻi hope loa i pena ai i kapa ʻia ʻo Kamehameha Landing. It's especially uh, unique and special because Kamehameha set up his uh, then United Kingdom here on the grounds of the Royal Hawaiian in Helamua. A no kona ʻimi hoʻōla a mālama mōʻaukala, e hoʻohanohano ʻia ana ʻo Herb Kāne, ʻo ia ke Kamaʻāina of the Year E ka Historic Hawaiʻi Foundation ma ko lākou hanana hoʻoulu kālā kūmakahiki. Our mission as Historic Hawaii Foundation is to preserve uh, the elements uh, of our culture. A ʻo ia hoʻi kā Herb i hana ai ma kāna mau kiʻi pena a ma ʻō loa aku kekahi. Obviously know of him as an artist, obviously know of him as a historian, and obviously know of his uh, instrumental participation and leadership in establishing the Polynesian Voyaging Society. A e mālama ʻia ana nā ʻano hanana like ʻole i pili i ka holomoana a i kēia lā pule mai ka hoʻolele kiʻiʻoniʻoni o Papa Mau The Wayfinder, he kūkākūkā me nā holomoana, a inā kūpono ke anilā, e hiki ana ke holo waʻa kekahi. No ka ʻike hou aku, e kele iā Historic Hawaiʻi Kiko. Org.